Hamu ali akan napinar hamaul ni debata ditahi rohamuna donuaing neng marbagas alaidang tama halak Kristen marbagas songon nasotumad da debata atong tangiho kamu majulu hatani debata taringo turuhut ni pardongan saripion ni halak Kristen. Jadi di topa debata majolmai tumiru rupana ditiruatot debata laho manopa ibana bawa dohot boru-boru nasida di topa. Dung di topa debata jolmai didok ibana madang denggan sasada bawai pujung hubahen ma di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahen akupna. Alaisian mula nai dope di hatotopanai bawa dohot boru-boru nasida di bahen. Alani ita di konon ni bawa do amana dohot inana patopot dirina tu niolina. Naga bisa da daging do nasida na dua iya sandada dua binasida tung sada daging do. Akup ni di dok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina iya soalan ni namarmainan. Na palaku posa do. Pangalakup do nang nama buat nasirangi atong na pinadumu ni di batadang jadi sirangon ni colma. Songonodo didok debata tuak kabawa hamuak kabawa haholongi hamuma pardi hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama ngaleho dirina humokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikon marroha hamu madongani nasida sangap baik kamu nasida songo dongan panean di hangoluan naso rasuda. Dungi songonodo didok hatane debata tuaka boru-boru dioloya keparopuan mabawa nabe songon pangoloi na dituhani ai bawaido uluni pardi hutana songon Kristus uluni huriai ikon botor porman toman mardongan halap bohon dohot hademahon ni toddi parangeni boru-borui imana arga di joloni debata dohot di joloni jolma. Atong songonakan namar parangihon hatani di bata mahamu sumolukon parasini rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih pa une-unea mahamu dohot masih asia-asian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahio dohot pangisahio ni dao masih kamu alai digijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido rahu-rahu na sundinggan. Dungi dame nasiat debata imam mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahemuna marhite-hite hata manang pabahenan toktong mai marhite-hite gowarne Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaumuna atong nunga dibegi hamu be hata ni debata taringo turuhut ni pardongan saripioni namanukun maau nuaing jumolo diho ale pangoli wando saputra sihite olo doho maka jongjoko di jolo ni debata nau boto saluhut dohot di jolo ni akadongan na pungudison na dipangido rohamdo si Jessica boru giting na niriritmon gabe dongam musaripe olo doho maka holongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom huhut marparangikon parangi na badia rap dohot ibana na olo doho mangaju-aju dohot hagalionna tung surah humurang parangina jalana sotupa paula hommu manang tadi komonomu ibana paima disirang hamati akamu sugut molo naung sada roham mangoloi saluhu na dokma olo namanukun maau doho diho aleinang Jessica boru ginting niririt ni si wando saputra si hition bahet dongan na saripe na olo doho maka jongjokon di joloni debata nau boto saluhut dohot di joloni dongan napungu dison na dipangido roham si wando saputra si hiteon gabe sinodukmu olo doho maka holongi ibana sian nasa roham dohot marpangalahon nature maradopun ibana dohot marparangihon parangi nabadia pabuah halak kristeko jalana sotupa mahilolok ko manang tadi konomu ibana paima disirang hamatia kamu sugut molo naung sada roham mangoloi saluhuna dogma olo atong marsilihon ang tanga siamun mahamu pabuah hokni pada muna hadap-hadapan sini hadap-hadapan
dilipat tangannya. Di pasu-pasu jara diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu, di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaor kon madamena tutod di munabe. Amin. Lihat tangan saya. Silakan berdiri.